Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma, ara d-nawi xas akka iruḥ lḥal, attan ssaɛtin n tṣebḥit n wass-akini, 6 yebrir 2024, meɛna ilaq ad d-nawi awal ɣef temlilit n terbaɛt n la JSK i d-yellan di Biskra iḍelli, deg yiḍ, bien sûr, anda i tikkelt nniḍen tarbaɛt n la JSK texṣer yiwen yiswi ɣer ulac di ddqayeq tineggura i texṣer, xas akken l'arbitre mbeɛd yerna azal n 15 n ddqayeq, meɛna ur tessaweḍ ara la JSK au moins d'égaliser. Visiblement, ɛla ḥsab akken nwala le match-akini, d akken Ɛezdin Ayt Judi akked yimɛawnen-nnes bɣan ad d-awin un match nul. Leɛben la défensive, la défensive, ar taggara, même nwala des pertes de temps, et cetera. Bac akkenni ad d-tuɣal ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ, aḥric amezwaru ifuk ulac ar ulac, deg uḥric wis sin truḥ akkenni, donc truḥ complètement ad ifak le match ulac ar ulac, taggara, Biskra wwin-d iswi i s-irebḥen, umbeɛd akken bɣun xedmen tarbaɛt n la JSK, ur ssawḍen ara ad d-uɣalen. Donc texṣer-d tarbaɛt n la JSK tikkelt nniḍen, yiwen yiswi ɣer ulac, lexṣara ara yernun ɣer temliliyin tineggura n la JSK, texṣer zdat n CRB yiwen yiswi ɣer ulac dagi di Tizi Uzzu, texṣer contre Sṭif diɣenni dagi di Tizi Uzzu yiwen yiswi ɣer ulac, akken diɣen texṣer la coupe, l'élimination n la Coupe d'Algérie dagi di Tizi Uzzu, sin yiswiyen ɣer ulac, texdem match nul nettat d Xencla ulac ar ulac, texdem match nul contre Paradou à l'extérieur, ulac ar ulac. Donc voilà, yir lḥala ideg tekcem la JSK. Ad d-nefk kan uqbel ad d-nefk le classement, ad d-nefk imahat, ad d-nefk uqbel, neɣ ad d-nefk le classement ɣer wanda tessaweḍ tura akka la JSK. Akka tettwalim, attan deg umkan wis 11, 27 tneqqiḍin, tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil nettat akked l'USMA, meɛna quand même tettuɣal ar deffir, tettuɣal ar deffir mačči d kra. Wid yekkan di temlilit n wass-akini, ma tebɣam ad nwalit anwa i d-yekkan di temlilit n wass-akini, anda-ten le 11-nni d wikini. Donc, ikcem-d Ben Rabaḥ, Geṭṭal, Neccaṭ, Suyad, Buḥkak, Ben Zayed, Traoré, Ɛemric, Bumecra, Buɛaliya akked Matuti. Akka d-tettwalim dihina, armi d dqiqa tis 75 yebda Ɛezdin Ayt Judi yettbeddil imyuraren, yeskcem-d lmezwari, donc yekcem-d Mwaki di dqiqa tis 75, netta akked Mɛeṭṭella. Donc Matuti yekcem-d deg umkan, dɣa Mwaki yekcem-d deg umkan n Matuti, Mɛeṭṭella yekcem-d deg umkan n Bumecra di dqiqa tis 75. Umbeɛd di dqiqa tis 82 yekcem-d Reǧam deg umkan n Buɛaliya. Ruḥ akkenni armi d dqiqa tis 90 i d-ikcem Mɛemri deg umkan n Ɛemric akked Ayt Ɛetman deg umkan n Geṭṭal. Voilà, donc, amek i teḍra, wi d-yekkan, twalam-d anwa i d-yekkan, malheureusement, texṣer la JSK i tikkelt nniḍen. Sur le plan psychologique, c'est vraiment, c'est un coup dur i terbaɛt n la JSK. Ad d-nefk kan, bien sûr, timliliyin i d-yellan ilmend n wass-akini, donc, n wis 22 tilɣuɣa, tettwalim. Iḍelli, mačči iḍelli, s iḍelli, CRB terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat terbaɛt n Sṭif, anda nwala yekker udebbuz, ladɣa gar Bucar akked yiwen umyurar n CRB, dɣa n Sṭif. Iḍelli, donc, terbeḥ Magra deg unnar n Lbeyyeḍ 2 yiswiyen ɣer ulac. Lmuludya n Lezzayer tekrazi l'US Suf 3 yiswiyen ɣer ulac. JSK texṣer-d 1 yiswi ɣer ulac zdat l'US Biskra. Cclef texṣer deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer 1 zdat la JS Saoura. Akka i d-tettwalim. Mazal azekka ad d-ilint snat temliliyin, Ben Ɛeknun akked l'USM Xancla, CSC akked le PAC. Ma d Lmuludya Wehran, nettat di tama-s, ad terzu ɣur-s l'USMA, meɛna d tamlilit yettwawexxren, mazal ur d-fkan ara lweqt ara tturaren. Voilà, la JSK tesɛa un match en retard, c'est quand même, ça compte, mais ayen yettxewwifen akka d la série-agi n lexṣara i iḍulen ɣef terbaɛt n la JSK, ur tessefraḥ ara, ur tessefraḥ ara. Atnad imsebɣiyen neɣ les supporters, imferrǧen n la JSK atnad zeɛfen. Bien sûr, ttwajerḥen, imi ttwalin tarbaɛt-nsen txeṣṣer akkagi, txeṣṣer di Tizi Wezzu, txeṣṣer à l'extérieur, d ayen ur wulfen ara s waṭas. Pourtant, nwala l'arbitrage, grosso modo, n Sulṭani, ɛawen-it Crif Zaɛtri akked Mcid Ɛǧala, xedmen leqdic normal, akken t-nwala nekkni. Tura, yezmer lḥal wiyiḍ ad xeẓren, ad walin s wudem nniḍen timlilit. Donc, d acu tura ara d-inin les responsables de la JSK? Di les réseaux sociaux, déjà bdant les attaques contre imḍebbren n la JSK bac ad ruḥen, bac nutni qqaren d imḍebbren n la JSK i d ssebba n wayakini, ilaq ad ruḥen. Est-ce que ad d-slen i wayakini, neɣ d acu ara d-yilin ar zdat? Timlilit i d-itteddun gar la JSK akked Lmuludya n Wehran, d akken i deg unnar n temdint n Tizi Wezzu, deg unnar amenzu n novembre, imahat, imahat, nenna-d imahat, c'est l'occasion ad d-tessken udem lɛali la JSK, xas akken Lmuludya n Wehran attan menacée de relégation, donc ad texdem lmeǧhud-is bac ad terbeḥ. Attention, attan Lmuludya n Wehran deg umkan wis 15, 19 tneqqiḍin, tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil, donc ad tewwet bac ad terbeḥ dakini di Tizi Wezzu, u ma terbeḥ dakini, la JSK ara yeččen tiyita i le classement final i d-itteddun. Voilà, ilaq ad meyyzen mliḥ amek ara jiren la période akini, icebba-d Rebbi ad d-yuɣal lxuf-nni n la relégation i neẓra ilindi tteddu ɣer dinna. Donc, ad s-nini kan, d-ifk Rebbi leṣlaḥ, d aya kan ara d-nini. D acu nniḍen i bɣiɣ ad t-id-iniɣ? Grosso modo, d aya i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef temlilit akini n la JSK akked, donc la journée. Le classement, twalam-t-id, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad d-nuɣal azekka, ad nwali les réactions, ad nwali d acu ara d-yini Ɛezdin Ayt Ǧudi ɣef wayen i d-yellan dihin di Biskra, acuɣef i texṣer la JSK i tikkelt nniḍen di ddqayeq tineggura i texṣer la JSK, malheureusement, akka i s-d-tḍerru daymen. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.